Tameuuroe raya geutanyoe bak uroe nyoe kon meu-eu-eu dan kon meungieng-ngieng. Gob ka jimuroe raya, tanyoe ka tamuroe raya cit. Meunyoe muroe raya nyan meu-eu-eu dan meungieng-ngieng, sunggoh na ureuëng muroe raya bak uroe ke-15 Ramadhan. Kiban cit bak uroe raya bukon meu-eu-eu dan kon meungieng-ngieng. Seucara ilmiahnya, apakah sudah boleh berhari raya atau tidak? Maka, mungkin geutanyoe beuklam teulambat geutanyoe takbir. Teulat geutanyoe takbir, karena geutanyoe preh input dan informasi nyang akurat teuntang hal ru'yatul hilal. Geutanyoe ka maklum, tapuasa Ramadhan deungon ru'yatul hilal, deungon kalon buleuen. Tamuroe raya pih juga deungon kalon buleuen. Takalon buleuen, takalon lé geutanyoe. Tapi seubut Ramadhan keupada geutanyoe, seubut Ramadhan keu geutanyoe tok, kon keu ureuëng laén. Bila geutanyoe kalon buleuen, geutanyoe nyan tajak peuisbat haba geutanyoe bak hakim, oleh hakim memutuskan bahwa 1 Ramadhan atau 1 Syawal besok, itu sudah berpuasa atau berhari raya kepada rakyatnya. Maka seubut 1 Ramadhan dan Syawal biisbatil hakim, deungon geuisbat lé hakim, bukon deungon geutanyoe kalon. Takalon lé geutanyoe seunoe di Banda Aceh, bila Banda Aceh deuh buleuen. Meunyoe Banda Aceh hantom deuh lé buleuen tanyong. Memang Aceh kayém that reudôk. Kayém reudôk, kayém seupôt, kayém angén, ka meunan nanggroe Aceh. Brat-brat that reudôk, buleuen-buleuen reudôk di Aceh. Tidak ada. Hana buleuen, dua uroe teuk mata-mata uroe hana di Aceh. Hana cahya lé. Ban tapeugöt, nyang na bak gob buleuen-buleuen. Takalon lé geutanyoe di Banda Aceh, leumah buleuen. Nyan geutanyoe nyang kalon payah tamuroe raya. Ureuëng laén hana payah ikot. Geuisbat lé hakim Banda Aceh tidak seubut. Karena hakim Banda Aceh masih di bawah hakim pusat. Hakim geutanyoe masih di bawah Menteri Agama. Geutanyoe satu baldatan nyang azimah, nanggroe nyang rayeuk, satu imam a'zam. Satu imam a'zam. Karena geutanyoe mantong dalam bingkai NKRI. Meuheuet keuneuk kalon keudroe, meuheuet keuneuk muroe raya keudroe, bék lé sangkot ngon Jawakarta, silakan keluar dari NKRI. Kalau masih dalam bingkai NKRI, harus dengar pengumuman. Kalau tidak, keluar daripada negara NKRI. Pakon? Karena geutanyoe di bawah hukum Imamul A'zam.